UKwakhanya ngomnye wamakhulukhulu abakhwetha ababuye bephila entabeni. uNkosi Mpumalanga Gwebingqele Gwadiso uthulela umnqwazi amagosa ephulo lekomiti ejongene nolwaluko ngokuthi gqolo eshumayela izinto ekufaneleke ukuba zenziwe ukusindisa abakhwetha. In terms of awareness that has been done by the House of Traditional Leaders, including its partners, the NGOs, the Department of Health, all other departments that are involved, social development, NPA, SAPS, who are all together. Nkosi Gwadiso utsho elumkisa nabo basazawuhamba indlela entabeni ukuba kubalulekile ukuphulaphula imiqathango yekomiti neyamakhankatha kanti neengcibi ezisemthethweni. With this death, what is predominant that we have discovered is still the dehydration, which is based on ill information that is coming from the peer group. Kanti umakhulu wekrwala ubulela ukuba umntwana wabo ebuye ephila. Bendinexhala kuba izinto ezenzekayo kubantwana bethu xa besiya esuthwini zizinto ezoyikekayo kuba kaloku esuthwini bahlangana khona nokuthi ufumanisa ukuba xa benamakhankatha wabo bayabethwa amaxesha amaninzi. Phakathi kwezipho athiwe jize ngazo uKwakhanya yiBhayibhile kuba ukuze abe yintshatsheli kumculo we-opera kwinqanaba lethena kwisizwe ngokubanzi waqala ukucula ecaweni. Usihlalo wendlu yeenkokheli zomthonyama kweli phondo uNkosi Mpumalanga Gwebingqele Gwadiso uthi bazawutyala umoya wokhuphiswano kwiingcibi nakumakhankatha wokulwela ukuba omnye nomnye angaswelekelwa ngumkhwetha esebhomeni bonke babuye bephila njengoko kwenzekile kuKwakhanya. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaJange ehluleka eMpuma Koloni.